Hello, khatvei Jesu min tawh hong hopih ing, kei Sia Singpi hi. Tunai teng a piakkhiatna ahih kei leh sawm ah khat tawh kisai Billy Graham hi a genna ci a YouTube ah tawh hi ta leh i siapa Sia Do Khup i genna tungtawn in ah tampi ngaihsut ding om in ah, tua sungah zong kei ngaihsutna tuni tawm hong hawm sawm nuam ing in ah, hih pen i siate i genna a nial cih dan hi lo zaw in ah, i ngaihsut theih ding maw, kei pomna sanna hi in ah, kikup theih ding in ah hong hawm sawm nuam ing. Bang hiam cih leh piakkhiatna tawh kisai pen tampi vei tak tentan zong pia in ah, piakkhiatna, anpal, lungdam kohna, khaici tuhna ci in ah, a tawpna ah financial freedom dong ah tentan ka piakpiakna sungah hih Pasian in theihsak piakkhiatna tawh kisai in ah tuni khatvei hawm sawm nuam leuleu ing. Hih sawm ah khat pen koi pan a kipan hiam cih leh Lai Siangtho sungah pen a masa penpen Abraham in ah a piakkhiatna tua pan a kipan a, tua lai pen Pasian in ah a ngen hi lo in ah, ama sung pan a Pasian i zia tel maw, Pasian in pen hih dan sem leng deih cih tawh a telna tung pan a a piakkhiat hi in ah, piak loh a phamawh pen Israel mite Egypt gam pan a sal a hong pusuak zawh tak ciang a, tua pan a Mosi tung pan a thukham hong piang in ah, piak loh a phamawh a hong piang ta. Bek tham lo in ah Malakhi Lai Siangtho sungah zong pen a pia lote pen Pasian a guta bang a ngaihsun. Bang hiam cih leh hih kei neihsa nong guksak uh hi ci ngiat maw. Tua ciang a hih sawm ah khat na piak leh pen van kongkhate hong a thupha pia ding ci in ah Pasian a kamciam ngiat. Bang hiam cih leh ka inn ah an nek ding om nading ci ngiat ahi ve. Lam khat pan a hih pen Israel mite, Jew minamte i ngeina khat hi in ah, tua ciang amau pen Israel mite i tangthu a gen theite in ah a gen tak ciang a pen amau hih piakkhiatna sungah pen amau i ngeina pen maw, sawm ah khat, om sawm ah khat ah zong pen nam thum om lai maw. Hih biakinn a a kipuak den sawm ah khat om, a nihna pen amau i nek ding, amau i nek ding hi in ah, biakinn suang sungah a nek theih ding sawm ah khat taktak om. Tuate nih pen kum sial a a piak loh phamawh. Le a thumna ciang a pen sawm ah khat mah hi in ah, a hiang tua pen kum sial hi lo in ah, kum thum ah khat vei ta hi in ah, tua pen siampite hi ta leh meigong tagahte a hawm theih nading a sawm ah khat a khensakna pen Thuciam Lui ah thum kimu. Tua ciang a sawm ah khat pen tua. Tua ciang a an bang om ding, lungdam koh biakpiakna om ding. Tua ciang a Pasian in pen pasalte bang hi leh pen kum khat a thum vei amah mah kilak ding. Tua hun ciang a khutguak tawh kuamah pai lo ding ci dan a maw. Hi in ah a nget pen tampi tak om. Ka cih nopna tua teng pen Israel mite in pen amau thukham ahih ciang a zui in ah, Israel mi a tamzaw in pen tua pen a neu a kipan a zat tawh ngek ngek ahih ciang a, Thuciam Thak ah bang hang a Topa Jesu in hi ta leh, Thuciam Thak Lai Siangthote ah bang hang a hih sawm ah khat piak ding kigen nawn lo hiam cih leh pen a zatzat sa uh ahih ciang a, mi kim in a theihsa khat pen amau kigengen nawn lo. Gentehna tun Kawlgam ah cycle hong paw cil cin hi, cycle i neih cil hun lai pen a nei nai lote in pen cycle koici hawl ding, koici bang a, a hih a lever hih masa maw, a start hih masa maw, a gear sik masa maw cih pen sei uh in sa mahmah thei lo. Tua ciang mi tawh kimu leh pen cycle hawl dan hong kikumkum e. A hiang a tun tu bang hun ciang a pen mi kim in cycle nei khin, zong kihawl thei khin ta ahih ciang a pen khat le khat i kimuh ciang a cycle thu peuhmah kikum cih om nawn lo. Cycle koici i hawl tam, a start mek masa maw, a gear hih masa maw, a lever hih masa maw cih pen kikum nawn lo. Maw, bang cih leh kikum nawn lo ahih ciang a cycle kizang lo hi peuhmah lo. Maw, kikum lo ahih ciang a, kigen lo ahih ciang a cycle a zang lo hi nawn lo. Nisim a kizang lo liang lo, mi kim in zang lo liang lo ahih ciang a kigen nawn lo ahi ve. Tua dan mah a sawm ah khatte pawl piakkhiatna limlim thukham sungah om khempeuh pen amau nisim a a zat uh ahih ciang a pen khat le khat tua tawh kisai a gen nading thu om lo. Maw, tua dan tun Kawlgam ah le tu laitak pen i gen a le pen mawtaw vai kigen thei ding, bang cih leh mawtaw pen inn kim in kinei zo nai lo. A hiang a cycle ciang a, sepbing ciang a inn kim in kinei kinei ciang tua pen kigen nawn lo. Kigen lo ahih ciang a kinei lo, a kizang lo, kici thei lo ahi ve. Aw, tua a tangthu dan a paizia khat zong pen i tel ding. Tua ciang a hih Lai Siangtho zong pen hoih tak a en leng pen Thuciam Lui le Thuciam Thak hi leh pen Israel mite pen focus ngiat maw. Focus in a, tua hang a ngeina hi ta leh a vek a pen Israel mite i zuih ding, Israel te ding vive a. Hi in a Topa Jesu mahmah zong pen Israel te a ding a kong pai hi ci ngiat e maw. Hi in a a nuntak si in a, a thawhkik a van a ciah zawh pek ciang a Pasian in a sawltak Paul hong zat a kipan pen nang pen minam dangte ding hong cih ciang bek a tua pan a amau a na khat in a Kha Siangtho na leng pen amau ding bek sa e. Peter bang pen hun zang in a thu, hun a zat laitak a Kha Siangtho kibuai ciang a, tua Kha Siangtho a ngahte pen minam dangte, Israel mi hi lo, Jew minam hi lo. Tua pen lamdang sa hi, bang hang a lamdang sa hiam cih leh a Kha Siangtho na leng pen a mo a ding bek sa, minam dangte in a ngah thei lo ding sa ngaihsun maw. Ken cihnopna pen tua dan a Lai Siangtho mahmah pen Jew minamte kifocus lua maw, kibulphuh lua ahih ciangin tua a kibulphuh minamte lah pen sawm ah khat hong pen sawm ah khat bek hi lo a, a tua lo piakkhiatna tuamtuam teng pen a citak mahmah, thukham a zui mahmahte, a zo mahmahte ahih ciangin pen a kigen nawn lo hi zaw. Cih khat pen tua pen kei upna sanna. Tua leh tun hih hehpihna hun sungah e leh bangci dan a piakhia ding? Hehpihna hun hong tun tak ciangin pen sawltakte in amau thu um mi teng pen mun khat ah hong um khawm ahi ve. Mun khat ah gentehna inn lian khat ah hong um khawm in a inn a lo zuak in a sum ngah khempeuh pen tua pia zah a zah pia ta om khawm maw. Bang hang a a inn zuak man zah a zah pia ngam? Tua zong ngaihsut huai mahmah maw. Hi na, tua dan a piak ngam cih pen kei ngaihsutna sawm ah khat hi ta leh, an palte hi ta leh pen man tak a pia kinken ahih ciangin zah a zah piak ding haksa nawn lo e. Sawm ah khat na leng a pia ngei lo khat in a bel zah a zah piak ding cih pen ol vet lo ding maw. Ol vet lo ding. Tua ciang amau pen sawm ah khat te pawl piakkhiatna tuamtuam, biakpiakna tuamtuam pen a pia den ahih ciangin pen zah a zah a piak ding ciangin pen ol la ol kik ta e maw, haksa nawn lo. Tua dan ahi ve. Tua ciangin amau pen sawm ah khat tawh kisai pen a zo kingkeng, a pia khin kingkeng ahih ciangin a piangthak uh tak ciangin zah a zah piak ding pen hamsa sa nawn lo. In, a hiang a tua pen zat suak ding maw ci leng lah pen tua dan a om khawm in a nei lote in zong, inn mun a nei lo a, zuak ding a nei lote, piangthakte zong tua inn mun tengtul khawng a tengtul a piate tawh a nek uh kibang a ne khawm ding. Tua dan khat, tua dan mun om a leh bel, gentehna tu laitak Tedim bang ah pen Siangsawn cih in ki-om in mun khat ah om khawm e. Tua dan a om khawm ding hi leng bel lem e maw. Tua dan a om khawm ding na lem. Gentehna ung makai om ding. Tua pawl sungah a lut peuhpeuh pen i neih zahzah, i neih khempeuh sum hi ta leh neihsa teng makaite tungah ap ding. I nek ding pen makaite in tavuan hong la ding, i sih dong a tavuan la ding hi leh bel tua dan bel kikalsuan thei ding maw. Hi na, a hiang a tun pen tu laitak leitung i dinmun tawh hi leh pen ol vet lo ding tua dan leuleu pen. Tua dan hi leh bel i vekpi uh a sia kisem nuam ding maw. Tua hi in, tua ciang a tawpna pen pawlkhatte hi dan a mi a tam tak ciang a pen a kipat cil bel zong Kha Siangtho zong na sem, mi zong lawp ahih ciang hi in, a hiang a a sawtsawt ciang a minam tuamtuam om, pau kibang lo, ngeina kibang nawn lo. Tua ciang a a mun a mual kigamla ciang na hong sep kul, gentehna piangthak in a Pasian na sempa gospel pai le phamawh lo in a, tua dan a sum a zong kul, na sep kul ahih ciang a mun dang ah om kul cih hong om tak ciang a pen neihsa khempeuh piak ding cih pen hong lem nawn lo hiam, khat hi ta. A um mawk e, tua hang a Paul in a Lai Siangtho sungah a laikhakte sungah a gen pen piak loh phamawh cih tawh piak ding hi lo. Ina i kiphal zahzah pia leng pen Pasian pen lungdam zaw hi a cih pen tua hang zong hi ding. Pawlkhatte in pen zah a zah pia ahih ciang a pen a dangte in zong zah a zah piak loh phamawh cih dan khat a zong na ngaihsun. Cih dan pawlkhatte in pen ut lo pipi a zong na pia zong om kha ding. Pawlkhatte in hamsa sa pipi a ngaihsun teutau a a pia zong om kha ding maw. Hi in tua ciang tua dan ahih tak ciang a sawltak Paul in a ei i kiphal zahzah dan a i piak ding, i lungkimna zahzah i piak ding cih khat a na na ngen kik maw. Tua ciang a tun hehpihna hun hi ta ahih ciang a bangci piak leng hoih tam cih na et tak ciang a pen nam li, nam li a khen kai ve. Hi na, hehpihna hun ahih ciang a piakkhiatna limlim bangmah piak kul lo, Jesu in sem khin ci leh zong tua dan a ei ngaihsut dan tek hi ta, hehpihna hun cih pen maw. Ei ngaihsutna tek hi ta ahih ciang a ei kizawh dandan tek hi. A hiang a i tel ding ah pen tua tawh kituak a hamphatna kingah kik ding. Ei tel tawh kituak a a cute i a muh pen hong om kik ding ahi ve. Tua ahih ciang a pawlkhatte in a Jesu in sem khin ahih ciang a hihte pawl pen bei ta hi ci leh zong tua zong pen ama ding pen man mah. A hiang a amah tua dan a kalsuan ahih ciang a tua tawh kituak ama i nuntakna khat pen hong kilamto veve ding. Tua ahih ciang a a pe nawn lo, a pe nawn lo ci ni, piak kul nawn lo a ci pawlkhat om ding, A na. B na pen sawm ah khat lian bel pia leng hoih inteh, thupha zong ngah ding ci a a lamen zong om ding. Tua pen B na, nambat nih ci ni. Nambat thumna ciang a sawm ah khat ahi lo, hih thuciam lui sung a anpal, sawm ah khat, lungdam ko biakpiakna, ciang khaici cih dan a tua dan a a zang maw zong i om in a, tua dan a a zang suakte pawl om ding, tua pen nambat thumna ci ni. C na. Ciang lina te ciang a deng a i ci zah a zah piak ding hi a ci pawl. Ahih kei a leh piak loh bel hi lo in a ei lem dan a na pia ding a ci zong na om ding maw. Tua pen 1% pan a 100% kikal maw. 1% le 100% hi in a, a lem dan a piak loh phamawh in a, a hiang sawm ah khat cih dan a titi ciahciah ciangtan om nawn lo in ah, ei suaktak dandan le ei lungkim dandan hi a ci zong om ding. In ah tuate pawl pen lina. Tua ciangah tua hih li sungah ei koi ah kihel. In ah tua i kihelna tungtawn ah i nuntakna hong kilamdang ding hi. I kalsuan ciang kikhel ding maw. Tua pen bang hang cih pen dam a ngen kik ni in ah. Tua leh hih sawm ah khat pen bangci zat ding maw, bangci zat ding. Hi in ah Thuciam Lui sungah pen a zatna pen siampite nek ding nambat khat ah, nambat nihna biakinn hong om tak ciangah Jerusalem biakinn ah nasem Levi mite tam mahmah hi ve. Kongkhak cing om, tansin om, music phuaih om, sabawl om, biakpiakna tawh kisai a, a cing a kem om, a tuah a kiak om in ah tua nasemte pen tam lua ciangah tuate i nek ding, gilvah taka ne ding maw. Tua ciang tua dingah mipite in ah sawm ah khat a piak uh ahi ve. Tua leh tun ei hehpihna hun sungah, Thuciam Thak sungah pawlpite nei leh sawm ah khat bel pawlpi in i mipite tung pan a kigen ta ciang tua pen koici kizang thei ding hiam cih leh tua Thuciam Lui tawh a kituak theithei a i zat nop ah leh pen nambat khat ah Pasian nasemte in ah gilvah taka ne ding a masa pen. Tua ciang Thuciam Lui le Jew ten pen mission cih nei lo a maw. Maw, bang hang cih leh hih Judah biakna pen amau minam, Jew minam bek, Israel minamte bekin biakna bawl thei. Tun ngen den ah ei bang kei bang pen Zomi kei ciangah Zomi khat in ah Jew biakna lut mawkmawk pen ngah lo. Ngen den ah kei pen Jew ten ah amau i innkuanpih khat, amau i innkuan mimal khat, member khat ah hong ciamteh ding, tayawin hong ciamteh ding. Tua dan khat ah ahih leh amau i bawng sungah, amau i minam sungah a kilut thei leh bek tua Jew biakna pen a kibia thei pan ahi ve. Tua hi ciangah minam dangte in ah biak thei om lo. Tua hi ciangah amau pen mission cih nei lo. Tua hi ciangah amau i Levi minam biakinn ah nasem ding ci-a, Pasian nasem ding ci-a ciamtehte in ah tua sawm ah khat teng a ne ding. Ahi hangah ei tun i pawlpi i bulphuh pen, pawlpi member teng, pawlpi mipi teng pen kha lam, taksa lam kisai ah hong pattah ding le khamangthang mission sem ding ci ei ciangah pen a masa penpen ah siampite le biakinn ah nasem teng, Pasian nasem teng in ah gilvah taka ne ding le nihna ah mission maw, khamangthang manna ah i sawm ah khatte kizang zang le a hoih tam a ci kai ve tua. Tua zawh ciangah a val ah ahih leh bek pen a dang ngen den ah biakinn lam nading maw, ahih kei leh development lam sangah maw, tua dan ah ut leh pai thei ci mai ni in ah. Tua hi ciangah Thuciam Lui tawh kituak theithei ahih leh tua dan ah kipai thei. Tua ciang tunai a buaina ahi YouTube ah Billy Graham i thungenna ci-in ah tua pen pawlkhat ten pen hih pen Billy Graham in tua dan ngen ngei lo, aman gupna thu bek ngen. Tua ciang hih pen AI tawh kibawl tawm hi a ci zong om in ah, bangbang ahi zong ah tua bangci ama ngen hi maw hi lo le AI hi maw hi lo cih pen thu khat ci-in ah tua a thu lian a gen thu tawh kisai in ah tawm kikum leng pen ama i ngenna pen sawm ah khat pia lo ding cih lamsang a gen lo in ah, sawm ah khat pen piak loh phamawh, pia leng bek Pasian maipha ngah pan ding, pia leng bek thupha ngah pan ding, pia leng bek gupna ngah ding cih dan khat ah tua dan lamsang a piak loh theih loh, i piak loh tak ciangah ei le ei i sungah kisuanna om a cih leh pen tua pen hoih lo hi, tua pen mawhna hi a cih dan a ngen ahi ve. Tua sungah maw, ama cihnopna pen sawm ah khat bek hi lo e, sawm ah khat val a zong kipia thei, ei phalna zahzah sawm ah khat sang a tawm zaw zong kipia thei. Hi in ah tua hi ciangah ei phalna tawh pia ding cih lamsang a na ngen ahi ve. Tua hi ciangah tua pen ahi mah maw. Tua ciang ama ngenna pen tua pen Israel mite bek hi ci-a ngen lel ahi ve. Israel mi Abraham ahih kei leh Moses tungah tua minam khat ading bek a a ngen in ah a dangte i zat dingah hong ngen hi lo. Laisiangtho Thak ah zong kigen lo ci leuleu maw. Hi in ah tua sungah, hi in ah tua hi ciangah amah hih Laisiangtho pen Pasian i theih nading tawh kisai a pong neihsa uh tawh kibang ahi ve, pong neihsa uh hi in ah. Tua hi ciangah pong neih cih pen, tua pong neih pen a kicing cih hi tuan lo. Ka cihnopna pen, tua dingah Pasian in ah Israel mite a teel ahi ve. Hi in ah Israel mite a teel hi in ah, ahi hangah gupna pen leitung mi khempeuh adingah hong bawl kik ahi ve, hong bawl kik hi in ah. Tua hi ciangah tua dan a ngaihsun hi ci leng pen a vekpi a Israel te vive, ana gupna takah Israel mite vive dan a kipaisak thei kha ding maw. Hi in tua hi ciangah Pasian in pen mihing khempeuh hong bawl, ahi hangah tua i etteh theih ding le tua Laisiangtho dan a i neih theih dingah tua minam khat hong tel tak ciangah Israel mite hong tel, tua tungtawn pan a ei etteh theih ding, i zat theih ding teng hong bawlbawl, hong piapia kici thei. Tua ciangah Laisiangtho Thuciam Lui bekah pa in ah Thuciam Thakah pa nawn lo cih maw, Thuciam Lui bekah bel pa mah, bang ci leh Thuciam Lui cih pen bangmah thei nai lo ahih ciangah pattahna, Moses in ah a mite tungah Pasian tung pan ah a zak bangbang ngen a thukham pia pattahna hi in ah. Ahi hangah tua Thuciam Thak tak ciang mun teng kha pen amau pen Israel mite in pen zang thei khin ta ding a, i ngen thei dan a na zang khin, amau dia ngeina hi khin ta i ciang ngen ngen kul nawn lo. Tua ahi hangah Thuciam Thak leuleu ah pen bel cih mah bangah tua tungah i i piak zawh leh, ahih kei leh en sawm ah khat sangah a tawm zaw tawh i lungkim leh zong tua zong ei thu ci mai ni. Dengai cih dan a Paul in zong pen ei Satan a i kiphalna zahzah pia ding ci ahi ve. Hi na, tua hong zong na ngen maw, tua hong zong pen khial tuan lo. Tua ciang a Sia To Khup in a kikup ding a, a comment ah dotna na koihna nambat khat ah pen sawm ah khat bek hiam a cihna sungah ding a ka gensa dan mah a Lai Siangtho lui sungah pen sawm ah khat bek hi lo in a anpal sawm ah khat pen nam thum maw. Kum khat a khatvei siampite tungah i piak, tu laitak biakinn ah i piak dan pen khat, biakinn ah i pai ciangah ei nek ding sawm ah khat kum siat ah khat a om. A thumna sawm ah khat pen kum thum ah khatvei hi na, meigong tagahte le siampite mi khempeuh piak theih sawm ah khat nam thum om. Tua ciang lungdam koh biakpiakna cihna, ahih kei leh Topa tawh lungdam kohna maw, thum vei, pasal bang le thum vei kilak ding, tua hun ciang pen biakpiakna piakkhiatna kinei ding ciang. Tua banah Pasian piak ding pen tampi tak na om in a, a nam a khial lian leng pen anpal sawm ah khat, lungdam koh biakpiakna, tua teng om in a, tua teng pen Pasian in pen Topa Jesu moment bang na ci hiam cih leh ka neihsa ci ahi ve. Kawlpau ah nga auhsa ci in a, Topa Jesu a khan lai a min na za et a in a, hih Rome kumpite tungah siah piak kul maw piak kul lo ci a dong ahi ve. A dot tak ciang Topa Jesu in a, na sumtang ong la un, hih sumtang tungah kua lim hiam? Caesar kumpipa lim hi a cih ciang a, tua leh Caesar kumpipa tuang ahih manin Caesar kumpipa na pia un la, Pasian sum Pasian na pia un. Ahih kei leh phaya auhsa ko, phaya a pei lo, Pasian ate Pasian na pia ding ciang, tua Pasian ate a cih pen amau nisim a a zatzat uh, piakkhiatna a zatzat uh ding a i gen sawm ah khat, anpal, lungdam koh biakpiakna, ahih kei leh ci piakna, tua teng pen pongman teng, tua teng pen na pia den lel un a cihna hi ve. Tua nga auhsa a cih kammal lian mah pen Malakhi a lian 3, a neu 8na, 10na sungah tua na ngen kik in a, tinno ding nga auhsa ko lu yu ca bi ci maw. Kei neihsa nong laksak hi. Kei vante, kei ate nong laksak hi ci. Tua ciang a tua mun ah ding a i gente hi ci in a, tua pen kei sanna. Tua ciang in a Sia Do Khup in a dotna a nihna pen sawm ah khat leiba pen Jesu sepna, Jesu sisan in a loh zo kiau lo hiam cih khat hi in a, tua tawh kisai pen a ce pian a, a tangzai zaw deuh in a, deng ciang bang hang a piakkhiatna kisam cihna sungah tua ong gen kik vai ning in a, a thumna pen sawltakten zong pen sawm ah khat ne lo, ne lo, amau hun lai ne lo cih pen kitel hi ci, ne lo hi mah maw, bang ci leh Topa Jesu tawh kikhawl hi pen, Topa Jesu tawh kikhawl hi ciang a, a kitangsam bangbang Topa Jesu in na sik ahi ve. Sik cih ciang a zong pen leisak cih zong hi tuan lo, Topa Jesu in lamdang tawh bawl maw, bang hang ci leh mipi 5000, 7000 pen moh nga, ngasa tawn nih cih dan a themcik tawh vak hiauhiau ahih ciang a pen Lai Siangtho sungah a kigelh loh hang sawltakte i mai-ah Topa Jesu in na mai le khan a nasep pen tam lo ding. Tua ahih ciang a sawltakte ding a pen sawm ah khat zong nek kul lo, Topa Jesu in sik ngiat maw, tua bel kei upna sanna. Bang hun a i pan cih pen tua bel ken zong theologian lamsang sin lo ka hih ciangin a zong ken zong thei keng in a, tua zong bel ngen thei keng in. Ahi hang a hih pawlpi khat ahih leh pen fund cih pen neih loh phamawh hi ta i ciah bel, tua bel a kisam ngiat maw. In tua leh sawm ah khat pen bang hang a piak kul maw, piak kul ding a, Sia Do Khup i dotna nihna tawh zong, dotna nihna i dawnkikna zong hi thei kha ding. Bang hang a piak kul cih nambat khat ah pen piakkhiatna cih pen Pasian i zia, Pasian i ngeina khat ahi ve. Tua ahih ciang a Pasian in zong pen a tate in a amah a sun ding ong deih ahi ve. Nambat nihna pen leitung a i nopsak theih nading pen formula ong koihsak pen piakkhiatna tawh ong koihsak ahi ve. Tua hang a thu um mi tektek a piakhia le a piakhia lo pen a nuntakna ong kibang ngei lo ding. Pasian nasem tektek piakkhiatna tawh ama pang le ama pang lo zong a nuntakna ong kibang lo ding. In tua ahih ciang a thupha ngah ngah cih pen, thupha taktak cih pen ngah nai lo in a bangzah pia cih tungah kinga zaw ahi ve. Tua ahih ciang a siate pawlkhat ci mai ni, lung lawhcing ding in a love gift ahi zong a thupha tampi tak na ngah ding ci ni. Ahi hang a tua pen en leng pen enghuai mahmah napi in a, ahi hang a tua pen thupha taktak hi lo in a, thupha taktak cih pen piakkhiatna hi zaw. Bang ci leh thupha a ngah taktakte en leng pen Pasian in a khang kizom a thupha pia maw, khang kizom a thupha pia. Tua ciang a piakkhiatna tawh hi ta leh ama pang ngiatte siate en leng pen Pasian in a amau khang bek hi lo a, tu le ta khang dong a thupha pia cih pen ong kilang mahmah ding hi. Tua ciang a thumna pen piakkhiatna pen gupna ngah nading hi lo ahi ve. Ahi hang a gupna i ngah tak ciang a i lungdamna, Pasian tungah i itna, i lahkikna hi zaw. Jesu sun, Pasian i sunna, i lahkikna na hi zaw ahi ve. Tua ciangah a lina ci ni in ah, a lina pen bang hangah piakkhiatna kisam hiam cih leh, tua leitung i nuntak hun pen, tu laitak pen hehpihna, hiang hehpihna mah pen leitung kipat lai en leng pen, leitung kipat lai Pasian in Adam le Eve a bawl, si thei lo, mawhna bawl lo. Tua ciangah singgah nek masiah pen kum bangzah sawt cih kisim thei lo, bang cih leh a pumpi pen a si thei lo pumpi. Singgah nek ni a hong mawh ta in ah, a si thei lo pumpi pen a si thei pumpi hong kilaih, mawhna hong lut. Tua pan a thuciam hun ci in ah Topa Jesu hong suah mateng, Topa Jesu hong suah zawh tak ciang tu kikal teng pen tu laitak pen hehpihna hun hi in ah, cihnopna mawhna hong lut tak ciangah leitung pen Satan khanin in ah a deih bangah na sem thei. Tua i sungah ei mihingte a ki-om ahi ve. Ki-om ahih ciangah Pasian maipha ngah nading ahi zong, Pasian i thupha san theih nading ahi zongah pen Pasian pen tungah biakpiakna bawl kul maw, piakkhiatna i bawl tak ciangah tua in ah na hong sem zo pan. Ahi hangah Jesu in ah hong sepsak a, Jesu in pen gumpa i san hangah pen ei pen vangam a kitung pah hi nai lo. Tua Satan i ukna, khanin i nasep theihna leitungah ki-om lai ahih ciangah gupna i ngah pen hi mah, ahi hangah i ngei ah hong nawngkaisak thei den khanin, tua hong nawngkaisak thei khanin om lai ahih ciangah pen Job na leng pen Pasian mai-ah citak mahmah, a tate in ah khialhna bawl hiam ci-in ah kum sial a Pasian mai-ah pawi bawl a, mawhsutna bawl den ahih ciangah Satan in ah a langpang nop hang, a suksiat nop hangah ama i khialhna mawhna mahmah mu zo lo. Tua ahih ciangah Pasian tungah pakmit ngen. Tua ahih ciangah en pen gupna i ngah hi napi in ah, i kha in gupna ngah ta hi napi in, ahi hang i pumpi pen hih khanin i nasep theihna leitungah om lai ahih ciangah pen a deih bangah hong sua thei. Ahi hangah hih piakkhiatna i bawl tak ciangah maw, piakkhiatna i bawl tak ciangah tua khanin i sutsiat theih nading te pawl in tampi tak pen hong khak a, hong dalsak zo ahi ve. Hih piakkhiatna sungah thusim tampi tak om maw, thusim tampi tak om in ah, a diakdiak a tengah i cih dan a khaninte i hong bawlsiat dingna pan a zong kihemkhia thei, a beisa supna bainate zong kingah thei, hamsiatna tung dong pan hong suahtakna a zong piangsak thei hi ve, tua piakkhiatna in. Tua hangah a piakhia le a piakhia lo pen a nuntakna hong kikhai cih pen tua hang ahi ve. I kha in gupna a ngah pen hi mah, ahi hangah piakkhiatna tua ahih tak ciangah Satan in pen a deih bangah hong sua thei nawn lo maw. Leitungah zong mite i hong ngen theih dinga nopna, nopsakna kilah. A ngana pen hih bang hangah piakkhiatna kisam hiam cih leh, ei pen thuciam lui pan a thuciam thak hi in ah, lamkhat pan thuciam lui pen sila tawh kibang maw. Sila cih ciangah pen tua teng tua teng hih ding ci-in ah, gentehna ni khat ah nai 8 na sem ding, na thaman tua zah. Tua ciangah nai 8 sem, thaman tua zah kipia ahih ciangah a sila zong lungdam lo, a topa zong lungdam cih om tuan lo, bang ci-in a sep ding teng sem, a sep ding a sep kei a leh bel dan kipia thei hi a. Ahi hangah hehpihna hun tak ciang pen ta hi kita, sila hi nawn lo, ta kita. Ta kita ahih ciangah i sep kei a leh bel i pa heh ding, ahi hangah dan pia cih bel om nawn lo maw. Dan pia nawn lo ahih ciangah i galpa Satan in bel hong sua thei zaw deuh ahi ve. Tua ciangah ahi hangah ta taktak i hihna kitel leng pen ni khat ah nai 8 sila ten a sep hangah en pen nai 8 bek hi lo a, a kisap leh zan kal a tho a, i pa a kisap bangbang a, innsung na a kisap bangbang a, i pate a dam loh, i pate i nute a kisap bangbang a pen kisem ta ahi ve. Tua ciangah sila ten pen a nai a sep zah man a nai tha, ni tha, khasum ngah ding. Ahi hangah ei ta ahih tak ciangah pen ni tha, nai tha, khasum cih zong om lo. Ahi hangah i kisap bangbang pen a kingah ding hi leuleu ahi ve maw. Tua dan. Ahi hangah thumang lo, i na sem nuam lo, nute pate na sawl le ut mel lo khat bel, a deih khat pen i leisak nop hangah, a nget hangah pen ngah hak maw. A thumang le a thumang lo bel kikhai ahi ve. Nu le pate i maipha hi ta leh, nu le pate i mawhphu a piak nop, na a leisak nop pen kikhai. Tua dan mah hi in ah, ahi hangah ei pen leitung khanin i bawlsiat theihna sungah ki-om lai ciangah pen khanin in pen i langkhat ah pen tua nu tua pa mawh hi, tua mawh hi ven, tua mawh hi ven ci ci de ve. Tua pan, tua pa sum na piak hang, thupha na piak hang, sawm a khat zong khen lopi, an bang khen lopi cih tawh i ngei pan a hong mawhsak den om veve. Tua hong mawhsak pen Pasian mai-ah na man leh la cih theihna om tuan lo ding a ve, bang ci leh ei pen leitung khanin i ukna sungah ki-om lai maw. Tua khat zong i tel ding. Tua ahih ciangah tapa taimangpa pen hong ciah zawh ciangah a inn ah bangci a gamtat tam? A inn ah silate hi leh zingsang nai 9 hong pai hong tung ding, nitak nai 3 ah na ciahta ding ahi ve. Ahi hangah tua tapa taimangpa pen a pa ngei ah om ding in ah, a pan bang kisam? A pa khuh le tui suak ding, zan kal a, zan khawng a i mu thei kei leh lumsa leh a mai zaksak ding. A A pa ngei a om ding in ah a pan bang a deih tam cih, a pa lungkim thei theih khempeuh pen sun le zan cih om lo a sem ka ti ngai ve. Tapa tai lang pan. Ta cih pen tua dan. Hua ciang ding a i cih dan a sawm ah khat val a i piak zawh leh zong pen Pasian i itna a tel na hi, na hi leuleu. Tua ciang a, a nambat gukna ah bang hang a piakkhiatna kisam hiam cih leh pen nambat gukna pen Pasian in a thupha hong piak ciang a maw, i piak kik ding tawh hong pia. Maw, i piak kik ding tawh hong pia in ah Lai Siangtho sungah mun khat bang na ci hiam cih leh, မျိုးစေ့ကြဲသောသူအား မျိုးစေ့ကိုလည်းကောင်း ci ve. Khaici a vawhte tungah khaici pia kik ci. Gentehna bang hiam cih leh tun hai i duh tak ciang a Pasian in ah hai pum khat hong pia hi ve. Hai pum khat hong pia a, yang tua hai pen a vek piak in a thei lo in ah tua sungah tuh kik ding a mo na kihel lai ve. Maw, Pasian in hai i deih mahmah, i duh mahmah hai hong pia a, yang tua sungah pen a vek pia na lo ding. Hih cia hi leh pen hih cia khempeuh kina thei lo. Tua sungah a lang dektak bang pen khaici na pa na kihel in ah tua khaici pen tuh kik ding a Pasian pen. Tua mah bang a Pasian in thupha hong piakna sungah pen tuh kik ding, piak kik ding pen hong deih cih pen tua munah kimu thei ahi ve. Tua hi ciang a, gentehna nang mun khat ah thupha bawl nuam, khaici tuh nuam ci ni, khaici pek 10 tuh nuam hi le cin pen pek 10 khaici a a pai ding a le pen pek 10 cih pen sawm ah khat bang hi le pen tua sawm ah i sawm pen 100 ahi ve. Tua ciang Pasian pen nang pen 100 hong pia ding hi ta hi ve. Bang ci leh tua 100 sungah pen na tuh ding pen sawm ah khat pen pek 10 hi ciang a maw. Pasian thupha hong pia tua dan a hong pia nuam ahi ve. Tua ciang a tua Pasian i zia tel leng pen piakkhiat ding pen lau om lo. Piakkhiatna i hamphatna kitel tektek ding. Bang hang a lo pawite in ah lawp hiam cih leh pen antang bung khat tuh leh pen bung 100 bang a at kik ding cih deih lua hi ciang a. Tua ciang a en zong pen hih ngah kik ding cih lamsang bel hi kei in ah, a hiang a Pasian in deih maw. Tua ciang bang hang a hih piakkhiatna tawh kibuaibuai hiam cih leh pen en ei a ding bekbek a, ei nopsakna ding bekbek a i ngaihsut tak ciang a a kibuai a ve taktak leh Pasian in ah pen ei a ding bek a hong pia hi lo in ah hawp sawn kik ding. Mizawngte, mi gentheite, Pasian nasepnate ah hawp sawn kik ding a Pasian a thupha hong pia hi ve. Tua dan a zang peuh leng pen hong lutlut ding, zong zang ziahziah ding, paipai ding, lutlut ding, tua dan a Pasian hong deihsak hi ve taktak leh pen. Bang ci leh amah i upna tungtawn a, amah i sutna i lahkikna nambat khat, i itna i lahkikna. Nambat nihna pen tua tungtawn a minam dangte in pen i biak a nungta Pasian hong muh lawh ding cih a deihna hi ve. Tua ciang a tawpna ding in ah gen leng pen bang hiam cih leh nang koi sungah kihel. A khatna hih A na sungah pen hehpihna hun hi ta ciang a Jesu in sem kei in piak kul nawn lo a ci maw. Nihna sawm ah khat lian bel pia ning a ci maw. Thumna sawm ah khat anpal lungdam ko biakpiakna khaici tuh ding a ci maw. Nambat lina ah 1% pan a za ah za kikal sung tengah ei liam dan a piak ding hi a ci maw. Cih khat hi na. Tua li sungah nang koi ah kihel cih khat hi na. Tua sungah a hoih penpen pen bang hiam cih leh piak kul lo i cih a leh pen i nuntakna pen kuamah i eng loh nuntakna hong piang ding nambat khat. Nambat nihna ah ei tungtawn a Pasian minthanna om ngei lo ding. Tua ciang a khan in Satan in a deih bang a hong bawlsia thei ding. Tua ciang a za ah za piak ding hi ci in ah pia zo den leng phamawh lo. Ahih kei leh ei kizawh dan a piak ding hi ci leh zong pen a tamzaw pen i piak loh hun tam leuleu ding. I piak loh hun tam ding hi ciah tua tungtawn pan a khan in nang sem thei ding. In ah ei lamet dan a i nuntakna i mailam hong kihong vava lo ding. Tua dan ahih ciang a a hoih penpen pen hih nambat thumna ahi tentan ka piakna khempeuh ah ka zat den. Tua dan a pai leng hoih ka cih pen anpal sawm ah khat lungdam ko biakpiakna khaici. Hi na i sum ngah sung pan a khiat namtang ding. Ding a ka cih hai bang hi leh pen tua hai i a sungah a mu om ahi ve. Tua a mu pen tuh kik ding a Pasian in hong piak. Tua ciang a 100 i neih leh sawm ah khat na pai ding. Tua lo sawm ah nih a dang bang pen piakkhiatna tuamtuam ah na pai ding. Tua ciang a sawm ah thum bang ciangciang pen ei a ding hi lo a piakkhiatna sung na kihel ding. Tua leh sawm ah sagih bang kida ding. Tua leh pen tua pen hai tawh hong kibang ding in a hai a mu teng pen tuh kik ding. Tua lo teng pen ei nek ding. Tua dan hi leh pen Pasian in ah pen khaici a tuhte tungah khaici hong pia zel ding. Halleluiah. Bang hang a Kawlgam a Kawlte hau na ki-eng hiam cih leh amau pen nisim a anpal pia hi pen. Zingsang a thawh phet amau nek sang a limzaw pen a Pasian a uh hi phung hite tungah nisim a pia den. Tua ciang amau pen a zawng nop hang a zawng thei lo e maw. A zawng nop hang a zawng thei lo. Ei bel i hau nop hang a kihau thei lo. Bang cih leh hih piakkhiatna tawh kisai pen Pasian in ah leitungah formula khat a, leitung mite dingah nopsak theih dingah formula khat a hong piak hi in ah, tua formula tawh i kipelh den a leh bel i nuntakna, kei leh i sum le pai, i sipuai i nop ngei lo ding. Tua pen Satan in na thei ciang a ama i mi Kawl biaknate sungah tua piakkhiatna pen na na sem lel a, amau pen nisim a la pia, a Pasian uh hi phong hi sang city pai leh zong pen sum piakkhiatna neih om lo a, amau pen a mawkna pai ngei lo. Tua dan mah Jew te zong pen biakpiakna khat pen a mawkna a khutmuak tawh pai ngei lo. Mun khat bangah pen Jew te lakah Philippine te sia khat in ah hun zang ahi ve, US ah. Hun zang in ah home cell dan bek ahih ciangah sumpi hong dong sawm lo ve. Service paipai in ah hun zang ding a hong ding tak ciangah tua Jew ten pen, "Sia, sia, na khol lo, na khol lo. Tun bang hih ding? A huang thong het maw, teci pang sawm maw, bang ei a," ci. "Tun sermon ta ding, Pasian kammal pulak ding," ci. "Eh, na khol lo, na khol lo. Ko Pasian kammal a dinga piakkhiatna khai ci tu lo a, Pasian kammal, Pasian thu sermon ngai lo ding," ci-in ah sumpi dong masa ci maw. Tua pen Jew te i a ngeina tua dan hi. Tua ciang hih tua kei kong genna tungtawn a tampi tak i ngaihsutna zong hong om in cin. Tua ciangah hih hehpihna hun sungah a piangthak saten pen i kizawh dan a na pia thei in, ahi hangah sikan khat nei leng pen nuam mahmah ding, hoih mahmah ding hi cih pen ngen nuam ing. Topa'n malkim a dingin Topa hong hisak ngiat ta hen.